Família, kre nhos manu punha MC, modi ki nhos sta família? Antis nu kumesa vídeo, inskreve na kanal, nhos kumenta, nhos partilha, nhos dexa kel like pa fortalese. Oji nu sen fala di vasina AstraZeneca ki governu di Cabo Verde kumpra i kel vasina dja dja proibidu na 10 país na mundu família. Pamodi ki nos AstraZeneca na monti país sa ta proibidu uzu ki governu di Cabo Verde ta kumpra pa ben mata populason di Cabo Verde pamodi nos é más fragilizadu, nos é povu más forti. Hã? Hã? País di buru, kabalu ki é rei, má des viaji di povu kauverdianu tene odju abertu. Nu ka sta pa kel-li no, família. Na, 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 pa, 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 para tudu, para tudu, N ka sta ntende. AstraZeneca, kel-li é astrazaradu. Es ta kunpra kes midjór pa elite, pa es, fidju di diputadu, ku diputadu, kolisi, ku tudu kes kanbada di xulu. Povu póbri ki mora li na getu, pa ben mata mo mi mo bo. Si liga nha irmão, abri bu odju pamodi governo di Cabo Verde ka nos amigo nha tropa. Si bu sa ta txeka situason es ta kumpra kel bon kel menos persentagen i kel mas astrazaradu pa mata povo vulneravel ke klase trabalhador, klase proletariadu ki ta sufri ku Sen di puder akizitivu pa pode kunpra pa sustentu pa po pa el mesmu, sa ntende? Nton, kuzê ki guvernu di Kabu Verdi fla? Krê ben mata algen en masa na Kabu Verdi. Família, ningen pa ka stroma astrazaradu. Nton, kel astrazaradu la ben pa zara populason di Kabu Verdi, ma Olísiu, nu ta pega oia, da so paror. Primeru, pa toma astrazaradu pa móre é bo. Ku bus kupla la, si nhos ta mas trazaradu ki nhos móre, ta ka ta fla falta pa bo ta pota algen la. Nton, e kuza ki sta ta kontise na Kabu Verdi, família. Tudu algen sta di eyes open, tudu algen dja ka abri odju, dja odja ma es trazaradu la, ma ka ta sirbi pa nada, pamodi dja dadu pa inkapas na monti país. Abo si país europeu ka ta topa ki nu ta topa, nos é mas buru. Tudu kuza ta fazedu pa mata povu afrikanu, pa povu afrikanu é buru. Ma des viaji nu tene oiu tudu abertu e kel-li irmon di kel-li. Nha manu, kel-li ka ta funsiona li família. Si bu odja kel vídiu li N mo ta muda pensamentu. Kel vasina ningen populason di Kabu ka nhos toma, ka nhos toma. Pa un pulítiku toma ten ki ser nhos frenti pa nhos odja si ka trokadu frasku. Si ka trokadu frasku, pamodi es ta troka es ta pui astrazaradu la. Ke otu vasina ki sta la? Truki ten nha manu, ka bu reia. Oji N sta tipu di patron. Txega xapioli, Peaky Blinders na aria. Kel é papu di un joven konsienti ki sta li ta fala ku nhos, odju na odju, bu sa ntende, ki kre nhos ben. Mi N kre nhos ben di tudu povu kauverdianu, di tudu joven kauverdianu. Nu sema nos é populason joven. Si vira na mora, ka ta mora so joven, bu sa ntende. Nton, ningen pa ka toma astrazaradu, bu sa ntende. Para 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 tudu nka intendi pamodi kel broda ki staba la na tilivizon ta papia so xuxadera kel sinhor intilijenti ten un kargu dretu mas fala so asnera nha irmão abo si tudu kes pais di eropa pais di otu pais di merka pais di azia ma se azaradu undi ki ben ku astrazeneca nton nka kre toma kel ramedi mo fazi ki bo bu ta ben da bu povu bo bu ka gosta di bu povu nha mano. Si liga nisso nha irmão. Nha fam xan xan bai pamodi dja sta sa bon di bureza dimais sa bon di ngana povo nhos kre mata algen xatia ku nhos propi mo dja bai txau txau praia ka es papia ku mi mi nka kre sabi di es trazaradu kus kre nhos dexa-m pas txau familia nhos skrebe na kanal nhos kumenta nhos fla azaradu pa sai di nhos porta ningen pa ka toma as traze ne ka.